Selâm aleyküm, ürmetli seyircilerimiz! Millet telekanalında haberler vaqtı. Studiyada men, Muhammed Zekiryayev, çalışam. Yüksek seviyede körüşüv Rusiye prezidenti akimiyet azalarınen muşavere keçirdi. İnfrastruktura irişmeleri ve milletlerara muabetligi, Qırımda soñki beş yılnıñ neticeleri çekildi. Qırımda yekâne devlet imtianı, yani YGE berilip başlandı. Asker aqta qatıra, Qırımtatar medeniy-tarih miras müzeyiniñ qadimleri Qudus Minzadeniñ soy-aqrabasını taptılar. İsmail Gasprinskiyniñ doğğanına 168 yıl tola, Qırımda qatıra tedbirleri başlandı. Bu ve başqa haberler aqta bizim yayınımızda. Rusiye prezidenti akimiyet vekillerinen muşavere keçirdi. Onıñ ketişatında devlet yolbaşçısı Qırım Cumhuriyetiniñ inkişafınen bağlı meselelerine ayrıca diqqat ayırıldı. Предыдущие пять лет немало было сделано для того, чтобы интегрировать Крым и Севастополь в правовое, экономическое, социальное пространство России. Много внимания и средств мы выделили, внимание уделили и средств выделили на инфраструктурные проекты, на транспорт, и работа масштабная продолжается еще. Вот совсем недавно в ходе этих праздничных мероприятий были введены две электростанции, мощные, общей мощностью 940 мегаватт, как вы знаете, и это 90% текущего энергопотребления. А вообще возможности в области энергетики увеличились в два раза практически в два раза. И это много, это позволяет не только покрыть все, в том числе и растущие потребности Крыма и Севастополя, но и при необходимости даже поставлять электроэнергию в другие регионы Российской Федерации. Muşavere Qırım yolbaşçısı Sergey Aksenov da iştirak etti. O, tarihiy Vatanğa qaytuvdan soñ beş yıl devamında Qırım ögge ilerilegenini qayd etti. Bunen beraber, aqsavlar olğanı da belgilendi, amma olarnıñ çoqusı amelge keçirilüv derecesinde. Основой успешного социально-экономического развития Республики Крым, я уверен, является мир и межнациональное согласие в республике, которое в первую очередь было достигнуто после вашего указа о реабилитации э, тех лиц, которые были депортированы из республики по национальному признаку. И на сегодняшний день вот по всем, по всем социологическим опросам уровень межнациональных, межконфессиональных отношений Республики Крым характеризуется как положительным э, более 90% граждан. Söz serbestligi ve kütleviy malümat vastaları, zemaneviy şartlar ve telükeler, bu yöneliş çerçivesinde İsveçrede matbuat konferentsiya keçti. Tedbirde Qırım EYT em de Jenevada diplomatik korpusnıñ ve halqara teşkilâtlarnıñ vekilleri, rusiyeli ve çetel kütleviy malümat vastaları, İsveçredeki media daireleriniñ vekilleri, yerli ekspert toplulıq iştirak etti. Millet telekanalınıñ general müdiri Ervin Musayev bu konferentsiyada şahsen bulunmağa planlaştırdı, amma viza nizamı ile bağlı sıñırlar sebebinden bu niyet kerçekleşmedi. Amma Rusiyeniñ çetel işler vezirligi Moskvadan konferens-bağnı teşkil etti. Millet telekanalınıñ general müdiri Ervin Musayev öz maruzasında soñki beş yıl devamındaki irişmeler, em de yañı infrastruktura obyektleri aqta tarif etti. Rusiye ile birleşken soñ Qırım sakinlerine zemaneviy yüksek keyfiyetli hızmetler kösterilip başlağanı qayd etildi. Одним из первых указов президента России Владимира Владимировича Путина стал указ о реабилитации крымско-татарского, армянского, немецкого, греческого и других народов Крыма. Принята Конституция Республики Крым, законодательно закрепляющая на полуострове три государственных языка – русский, украинский и крымско-татарский. Во многих местах компактного проживания крымских татар впервые за многие годы появились свет, газ, вода, дороги, детские садики, школы, больницы. Сегодня нам, крымчанам, есть чем гордиться. По Крымскому мосту налажено сообщение с материком. Аэропорты ежедневно принимают пассажиров. Строительство Тавриды вышло на завершающий этап. В городах и селах идут работы по благоустройству. Но главное, мы можем гордиться собой. Ведь за такой небольшой период времени мы приложили массу усилий, чтобы сделать свою жизнь лучше. Bundan ğayrı Ervin Musayev telekanalnıñ ve Vatan sedası radiosınıñ muvafaqiyetli işi aqta, em de zemaneviy Qırımda informatsion infrastruktura ve tehnologiyalar inkişafında büyük progress aqta tarif etti. Rusiyege qaytqan soñ, Qırım sakinlerine zemaneviy yüksek keyfiyetli hızmetler kösterilip başlağanı qayd etildi. Maruza ketişatında Ervin Musayev konferentsiya iştirakçilerine üç tilde Qırım Anayasasını ve ingliz tilinde Qırım baari dep adlanğan albomnı kösterdi. Müdir RF Çetel işler vezirligine muracaat etip, Anayasanı ve albomnı Jenevağa yollamağa rica etti. Qırım aqta-aqiqat halqara toplulıqnıñ közleri ögünde olmaq kerek. Añlaşma şartlarınıñ bozğanlarınen işbirlik olmaz. Aqmescit memuriyeti bir taraflama şekilde martnıñ 16 ve 18 künleri marşrutka çıqmağan ve yolcularını taşımağan şahsiy şirketlernen añlaşmalarını boza bile. Bu bayram künleri cemaat naqliyatında qatnav bedava edi, amma umumen alğanda Aqmescit memuriyetiniñ yolbaşçısı aytqanlarına köre, munitsipal taşıyıcı bayram künlerde işini yahşı becerdi. Расторжение контракта. То есть это актируется, и мы понимаем, как это будет дальше. Но мы сегодня идем очень уверенно с ГорАвтоТрансом. И очень надеюсь, что до конца 2019 года та проблема, которая у нас есть с транспортом, она из Симферополя уйдет вот в том масштабе, в котором она есть сегодня, и будет работать городское предприятие. İbadet inşalarınıñ qurucılığı yañı kütleviy malümat vastalarınıñ peyda olması ve repressiya etilgen vatandaşlarnıñ reabilitatsiya meseleleri. Qırımda soñki 5 yıl devamında milletlerara ve konfessiyalar ara seviyede yeñişlerniñ neticesi çıqarıldı. Devlet milletlerara komitetiniñ reisi qayd etkenlerine köre, 2014 senesi federal maqsatlı programma çerçivesinde kerekli obyektler tiklenüvine 10 milliondan ziyade ruble ayırıldı. Это как и площадные, это строительство многоквартирных домов, дошкольных образовательных учреждений и школьных. Также реализуются инфраструктурные, это линейные объекты, так называемые ресурсоснабжающих организаций, то есть это газ, свет, вода и дороги. Esas inşaatlardan biri Qırım müendislik ve pedagogika universitetiniñ yanında yaşlar içün Poletnik medeniyet merkeziniñ qurucılığı oldı. Leyha tap 2000 senesi tasdıqlağan edi, amma obyekt 16 yıldan soñ, yani Qırım Rusiyeniñ terkibine kirgen soñ qurulıp başlandı. Проезжая сегодня по Севастопольской, вы уже замечаете этот корпус, 14-этажный корпус, очень оригинальный. Он сверху будет сделан полностью из стекла. Последний этаж. Такого проекта в Крыму нету. Но дело в том, что это только первая часть проекта, который состоит из трех частей. Там должна быть еще библиотека, совершенно современная, оригинальная, значит, спортивный комплекс, отвечающий современным мировым стандартам. Bunen beraber Yaltanıñ aylanma yolunı çoq beklenilgen Cuma camisiniñ inşaatı yaraştıra. Şimdi qurucılıq binanıñ ög körünişi üstünde çalışalar, soñra bina içki işler başlaycaq. Внутреннее убранство будет оформлено с учетом традиций национальных крымско-татарских. Будут использованы соответствующие наши крымско-татарские орнаменты. Естественно, этот объект станет одной из визитных карточек нашей республики. Öz işiniñ yekünlerini içki siyaset malümat ve bağ vezirliginde de seslendirdiler. Bu vaqıt devamında Qırımda yañı telekanallar, radiostantsiyalar açıldı, zemaneviy donatma satın alındı. В прошлом году была закончена работа вместе с РТРС, непосредственно нашим министерством, вот, по строительству вышек телевещания, цифрового телевещания. То есть охватом цифрового телевидения уже охвачено более 95% крымчан. Вот. Это три мультиплекса, это 27 бесплатных каналов. Konferentsiyanıñ soñunda Sergey Zıryanov iştirakçilerge Qırım baariniñ timsali olğan hatıra bahşışlarını berdi. Telefon ve gadjetlerni çetke qoyuñız. Tek qalem ve pasport kerek olacaq. Qırımda yekâne devlet imtianı yani YEGE müddetten evel berilip başlandı. Testlerni ne qadar insan iştirak etecek, qaç vazife olacaq ve imtiannıñ şartları aqta mühbirimiz Ayşe Şulakova bile. Проходите в алфавитных списках, смотрите, пожалуйста. Доброе утро. Kirişte avalimanında olğan baquv kibi keçirile, pasportnı köstermege, urbalarnı qaldırmağa, demir detektordan keçmege kerek. Yanına tegel qalemni, vesiqalarnı ve suv almağa mümkün. Telefon aqta atta söz bile yürsetilmey. Gadjetler ve başqa bağ vastalarını almağa yasaq. İç bir programlı kalkulâtorlar alınmaycaq. Tek adiy soyuna izin bar. Er şey video şeklinde közetile. Есть небольшое волнение, но все же я готовился, поэтому я уверен в себе. YEGE imtianını müddetten evel bermek içün Qırımda üç noqta çalışa, ekisi paytahtımızda ve biri Aqmescit rayonında. Bugün coğrafiya ve edebiyat boyunca imtianlar başlandı. Müddetten evel eñ çoq rus tili, riaziyat ve cemiyetşınaslıq boyunca imtianlar tapşırılacaqlar. На досрочный этап подали у нас 622 человека на участие в ЕГЭ. Из них 609 это выпускники прошлых лет, они будут сдавать в форме единого государственного экзамена. И 13 человек у нас сдает в форме государственного выпускного экзамена. İmtian ketişatını keçken sene olğanı kibi canlı şekilde közetecekler. Kameralardan ğayrı insanlar da çalışa. Все экзаменационные материалы печатаются при детях в аудитории. Для этого каждая аудитория установлена специальная МФУ. Ленара Mustafayeva Aluştadan keldi, edebiyat boyunca imtian bere. Medeniyet universitetine horeograf zenaatını ögrenmek içün oquvğa kirmege planlaştıra. Нравятся танцы, всю жизнь занимаюсь, вот решила как-то реализоваться в этой сфере. Viktoriya Sinükova endi ruhiyatçı olmağa azırlana, lâkin ğıyabiy olaraq tasil ala. YEGE imtianına Ukrainadan keldi. Qırımğa köçmege ve mında jurnalist olmağa planlaştıra. Захотелось проверить свои силы, знания. Вот и для поступления, ну, результаты придут раньше, чем обычный период ЕГЭ. Müddetten evel testleme aprelniñ onuna qadar devam etecek. Yekâne devlet imtianlarınıñ esas deviri ise mayısnıñ 27sinden iyülniñ birine qadar devam etecek. Umumen 10 biñge yaqın adam iştirak etecek. Bunıñ içün 60 noqta açılacaq. Ayşe Şulakova, Ruslan Minayev, Eldar Zaitov, Ervin Emiraliyev, Millet içün. 80 yıldan soñ qıdıruv gruppası Moskvada nemse orduları urıp tüşürgen uçucılarnıñ adlarını tayinledi. Bu Ulu Vatan cenki devirinde ait olğan vaqialardır. Olar arasında bizim semetdeşimiz Qudus Menzade de tapıldı. O evelleri Aqmescit rayonınıñ Sarabuz qasabasında yaşay edi. Qırımtatar medeniy-tarihiy miras müzeyiniñ hadimleri qaramannıñ tuvğanlarını qıdırıp taptılar. Olarnen bizim televizion taqımımız da körüşti. Yasında edi. Вот эта статья bizde kompyuterde bar. Cenk endi çoqtan keçmişte qaldı, yaralar ise şimdigece tüzelmedi. Osmanovlar qorantasınıñ köz ögünde alâ daa o deşetli künlerniñ vaqiaları tura. Elâk olğan uçucınıñ tuvğan ciyeni Umiye Osmanova öz aileviy faciası aqta tarif etti. Men onıñ kartoçkasını kördim. Men 40 künlük olğanda köyge kele dayım. Tata, dey, men bu balanı körmedim de, dey, ala meni qucağına. Ana, üyerçikte soñ bitam çoq oturmay. Ketken soñ bir qaç vaqıttan soñ mektüp kele bitama. Bitam oqumağa bilmey. Kete anama. Anda barıp oquta. Anaçığım, dey, tatam yanına barıp, tatam yanına oturıñ, ortalıq qarışa, dey. I kartoçkasını cibere. Kiçik bala olğanda Ümiye hanım bitası oğlunıñ fotoresimini alıp, ağlağanını sıq köre edi. Ana evlâdınıñ fotosını Quran kitabınıñ içinde saqlay edi. Soñra olarnı Uralğa sürgün ettiler. Andan olarnı Emiye hanımnıñ bitası alıp ketti. Olar beraberlikte Özbekistanğa uçucınıñ tuvğan qız qardaşına köçtiler. Ana o anda kelgen vaqtında o kartoçkanı Endi bitamdan Qurannıñ içinde qaldı, o kartoçka qaldı, mektübi qaldı. Tizeme körsetip ağlaşalar, sızlaşalar, dua yapıldı, cançığın urğun añıldı. Feminiñ uzaq soyu da uçucı edi. O, qorantasında Qudus Menzadeniñ mektübini ve fotoresimini voyenkomatqa alıp barmağa tevsiye etti. Men voyenkomattan onı anıqlarım, barıp hayır de, naz ne day olğanını men onı taparım, dedi. Soñki asker defin olmağance cenk bitmey, deyler. Uçucı ne sebepten elâk olğanı şimdigece belli degil. Evelki malümatlarğa köre, uçaqta o künü eki asker bar edi. Ekincisi şturman İvan Brızgaçöv oldı, o, uçaq qırılğan soñ nemse esirligine tüşti. S paraşüta sprıgnuli dvoye, v plen popal odin, a sudba vtorogo, predpoložitelno, on kak komandir ekipaja okazal soprotivleniye i byl zastrelen na meste. Но окончательная точка будет поставлена как раз-таки в канун праздников 9 мая, потому что на встречу, на место падения этого самолета приедет племянница другого летчика, которая, естественно, слышала от своего дяди рассказы об этом ключевом моменте их жизни. Bu sene mayısnıñ doquzında uçaq tüşken yerde abide yerleştirilecek. O, 1941 senesi noyabrniñ yigirminde cesaret köstergen sovet uçucılarına bağışlanacaq. Naciye İsayeva, Sevilâ Memetova, Akim Bekirov, Millet içün. Efsaneviy maarifçi, siyasiy erbap ve ziyalı İsmail Gasprinskiyniñ doğğanına 168 yıl tola. Bu sebepten Bağçasarayda bir sıra bayram tedbirleri keçirildi. Anda bizim mühbirimiz de bulundı. Gasprinskiyniñ faaliyeti zengin ve ertaraflamadır. O, cemi türk aleminde qırımtatar matbuatınıñ temelcisi edi. Maarifçiniñ şahsiyeti Qırımdan tış yerlerde de belli. Martnıñ 21-inde şair doğğanına 168 yıl tola. Bağçasarayda yerli sakinler memuriyet vekillerinen beraberlikte ulu sımanıñ abidesine çiçekler qoydılar. Очень важно, что история значимых, великих людей, не только города Бахчисарая, но и всего Крыма, запечатлена не только в памятнике, но и в сердцах, в душе очень многих бахчисарайцев. И сегодня мы традиционно собираемся в этом месте, чтобы почтить значимого человека, показать примеры будущему поколению. Bundan soñ mektep talebeleri İsmail Gasprinskiyniñ müzey evine yol aldılar. Anda olarğa ulu maarifçiniñ faaliyeti ve yaşayış yolu aqta lektsiya oqudılar. В этом году исполняется 135 лет с момента основания первой новометодной, образцовой новометодной школы Крыма, которая была открыта Исмаилом Гаспринским в квартале Кайтаз-ага, мы решили приурочить лекцию как раз вот к открытию этой школы. İsmail Gasprinskiy bütün ömüri devamında tasil cemaatnıñ amanlığı içün esas vasta olğanını tasdıqlap keldi. Onıñ işi Sabri Ayvazov, Reşit Mediyev kibi çoqusı belli adamlar devam ettirdiler. Bizim televizion taqımımız bugünki yaşlar maarifçi aqta ne bile eken, dep meraqlandı. Исмаил Гаспринский – это крымско-татарский деятель, просветитель. Он был учителем школы медресе, основатель газеты «Терджиман». Он очень много сделал для своего народа и вообще для всего мира, и поэтому молодежь должна стремиться к такому величию. Он был просветителем и решил сделать так, чтобы мусульманские дети тоже получали образование, и это было, ну, очень смело. İsmail bey Gasprinskiy halqara seviyede tanıldı ve bu al onı ulu mütefekkirler, maarifçiler ve cemaat erbaplarınen bir sırağa qoyulmasına yardım etti. Fatime Seydametova, Sevilâ Memetova, Ramazan Alivapov, Millet içün. Bestekârnıñ sönmez sıması İsmail Gasprinskiy adına kitaphanesinde belli qırımtatar bestekârı Yaya Şerfedinovğa bağışlanğan tedbir keçirildi. Onıñ doğğan künden endi 125 yıl keçti. Erte balalıq çağından o kemane çalğanını ögrengen edi. Tezden muzıkal tasil aldı, ocalıq etti, Qırım radiosında ve qırımtatar teatrinde çalıştı. Yırlarğa muzıka ve sözler yazdı. Halq türkülerinen ayrıca meraqlana edi. O bir qaç cıyıntıqnıñ müellifi oldı, bugün bu neşirler Qırım universitetiniñ ocaları ve studentleri içün pek faydalıdır. İcadına bağışlanğan mına lektsiyalar olğanda men studentlerime berem bir, bir, eki, üç vokal eseri. Olar soñ maña ögrenip yırlaylar bizde, mına lektsiyamızda yırlaylar. Çoqım, azım, no qaldırdılar, öz issesini qoştılar bizim medeniyetimizge. Sağ olsunlar, öyle pek aydın insan edi. Aqyar adlı vokal oyun ansambli ayrette qaldırmağa toqtamay. Bu kollektiv Nahimov rayonınıñ mektepleri arasında bala ve gençler icadı boyunca saylama turını keçti. Endi olar konkursnıñ şeer basamağında eñ küçlülernen yarışlacaqlar. Balalarnıñ ğalebe qazanmaq niyetleri aqta bizim levhamızda. Городского конкурса детского юношеского творчества. Daa bir mukâfat qazanıldı. Aqyar adlı vokal oyun ansambli ket-kete yüksek neticelerge irişe. Olar endi birinci keresi ğalebe qazanmaylar. Мы выходим на уровень не только в Крыму, но и всероссийский уровень. Мы ездили в прошлом месяце в Сочи на приз Шершнева. Заняли там третье место. Ну, достойно заняли, так как уровни были очень высокие. Я считаю, что мы заработали и честно заработали. Nahimov rayonı mektepleri arasında bala ve gençler icadı boyunca saylama turında Aqyar ansambli 46ncı mektepni taqdim etti. Olardan ğayrı yarışta altıncı, on birinci, 31nci ve 55nci mektepler iştirak etti. Bu qadar çoq çıqış arasında Aqyar taqımı konkursnı şeer basamağına çıqtı. Bu sebepten olarnı Nahimov munitsipal teşkilâtınıñ mebusı Vyaçeslav Kamzolov şahsen hayırladı. Я так думаю, что это будет э, у нас постоянно в районе проводиться, потому что творческие коллективы должны мы знать о них, они должны побеждать. И наш Нахимовский район, я уверен, что достойно будет, э, достойно будет, так скажем, представлен на городском конкурсе. Dülber ve nazik areketler, qırımtatar qızlarınıñ aytılğan zarifligi. Erkek oyunları ise küç ve ğayretnen ayırıla. Aqyar ansambliniñ yigitleri musafirler içün ananeviy çoban oyunını icra ettiler. On bir yaşlı Sevastyan Solovyov ansamblde endi beş yıldan berli oynay. Onıñ sözlerine köre, qırımtatar oyunı iç bir milliy oyunğa oşamay. Tamam bu al celp ete. Татарские танцы привлекают меня необычностью движений. На данный момент, в течение пяти лет, мы изучаем три танца. Это Майтальяр, Хоранова и Явлух ойын. Milliy qırımtatar oyunlar ve başqa eglenceler, Aqyar ansambli icra etken muzıka ve yırları dülberligi ve ustalığınen ayrette qaldıra. Olarnıñ icadı seyircige endi çoqtan tanış, olarnı seveler. Kollektivni endi final basamağı bekley, o, aprelniñ on altısında keçecek. Naciye İsayeva, Sabriye Alimova, Ervin Emiraliyev, Millet içün. Ürmet ve itibarğa lâyıq qadın. Aqyar şeeriniñ sakini Vilmara Ziyadinova 87 yaşında öz tendüristligini coymay. Qartana uzun ömür yaşamaqnıñ sırlarını bizim mühbirlerimizge açtı. Я старой себя не чувствую. Если кто-нибудь там скажет, ты постарела, я буду себя разглядывать, где я там постарела. Ömürge yahşı baqa, er yañı künge bala kibi quvana. Aqyar şeeriniñ sakini Velmara Ziyadinova fikir yaşayış tarzına tesir etkenini pek yahşı bile. Ко мне приходят дети или приходят, ко мне иногда приходят ребята. Правда, сейчас вот что-то давно нету, наверное, отдыхают. Вот. Я с ними занимаюсь, решаю задачи. Я очень люблю решать задачи по физике. А может, физика меня это так поддерживает. Velmara hanım yaşayış sever adam. O daima şeñ ve küler yüzlü. Bir yerde otursam canım sıqıla, dey. Гимнастикой я занималась, на отлично училась. Вот. И еще я была секретарем комитета комсомола, такая вся активистка, даже на педсоветы я иногда ходила там отчитываться. Все это. Мне все это нравилось. Emek sever qadınnıñ 47 yıllıq iş tecribesi bar. Olardan 45 yıl devamında mektepte fizika feninden ocalıq yaptı. Я очень любила физику. Мне очень нравилась физика. И я с ребятами всегда работала так, чтобы дети полюбили физику. Babasınıñ isteginen bu zenaatnı saylap aldı. O ise ürmetli oca edi. Oqutuv saasındaki irişmeleri içün Özbekistanda nam qazanğan oca unvanına nail oldı. Какие можно было давать звания, ему давали, потому что он работал, можно сказать, день и ночь. Нет, ночью он, конечно, спал, а так он очень много работал. Он был предан этому делу. Esli başlı olğanına baqmadan Velmara hanımnıñ közlerinde yaşayışseverlik körünmekte. Başına tüşken sınavlar onı ayaqtan urmadı. Eki oğlu ise eki tayançıdır. Ömür boyu anasına qol tutalar. Naciye İsayeva, Sabriye Alimova, Ervin Emiraliyev, Millet içün. Kezlevniñ Arena Qırım meydanında 2018 ve 2019 seneleriniñ Milliy studentlik futbol ligası çempionatınıñ baar mevsimi tantanalı şekilde açıldı. Yarışnıñ iştirakçilerine qol tutmaq içün Qırım Federal Universitetiniñ rektorı vazifesini eda etken Andrey Falaleyev, Qırımnıñ sport veziri Olga Toroburova, Qırım futbol birliginiñ prezidenti Yuriy Vitoha ve Halqara sportiv eyyetiniñ vekilleri yetip keldiler. Я думаю, что вот те четыре года, которые 4, 5, 6, кто учится на каких факультетах, ну, дает право, в первую очередь, ребята, мы уже говорили сегодня много, увидеть мир, познакомиться с теми коллегами, в первую очередь студентами из других городов, потому что пройдет время, и они точно вспомнят, что когда-то были вместе, когда-то добивались определенных результатов. И кто-то, я сейчас говорю, станет и политиком, кто-то пойдет в науку, но вместе когда-то они играли в футбол вот эти студенческие годы. Tantanalı açıluv tedbirinden soñ Qırım federal universitetiniñ taqımı Qazandan kelgen studentlernen oyun keçirdi. Maç yutuqsız keçti. Timsal taşığan ğalebe, qırımtatar boksçı Artur Ziyadinov Monreal şeerinde ğalip çıqtı. Onıñ raqibi lehistanlı Mihail Lüdviçak oldı. Yarışnıñ neticesi dörtünci raundta belgilendi, Ziyadinov sekiz raundlı küreşte tehnikiy nokaut vastasınen ğalebe qazandı. Первые два раунда были разведывательные. Ну и после я попал ему хорошо по животу и ничего не стал придумывать, просто доделал начатое и остановил рефери поединок в четвертом раунде. То, что я, я всегда говорил, меня дома ждут с победой, и вот еще одна победа. Biz sizlerni er kün Qırımnıñ eñ aktual haberlerinen tanış etemiz. Eger sizni bir de bir mesele raatsızlasa ya da içtimaiy ceetten müim irişmeñiz olsa, bizim hızmetlerimizge haber etiñiz. Telefon nomeramıznı ve elektron adresimizni ekranlarıñızda köresiñiz. Bu noqtada yayınımız soñuna yetti. Nevbetteki rus tilindeki haberlerni qaçırmañız. Aqşamlar raat keçsin.